Ученик, да. Даьла раьза хилва шоана. Тхо Аьлтий-Юртара да. Ер тхо Самалсни аьнна, ер Ужани аьнна, ер Пхьугой ва. Давай сфоткаемся. Хьагулде, хьагулде. Это всё моё. Саг йоалаяр Даьла Элчан уммат дебадалара бахьан ма дий хьона. Хьона Дала долча къематдийнахьа сай уммат дукха хилар царна, кхыча умматашка хьачу кулгале яз аьнна Элчано, Даьла салам хилда цунна. Саг йоалаяр дика хӀама да, маьл ба. Саго деш дола Ӏибадат да. Саг йоалаенза вола зӀамсаго деш я, саг йоалаяь вола зӀамсаго деш я. Дукха маьл дукха болаш, йоал дукха болаш я саг йоалаеча. Ах дин лорадаь вола саг йоалаяь зӀамсаг. Кхоал иблис. ХӀанз ер Ӏехаве, ер тувлаве хала хургда сона. Сона гаьна доаллаш аьнна къамаьл да. Цудухьа саг йоалаяр, ер хьахезача хоза хет, дика хет, маьл болаш хӀама да. Дала ираз дола беркате йиш йолаш долда тхона, беркате моттиг йойла, шаккхе да дехке йолаш. Амин.